A gba sheerimi na maa yo. Yiɣisima yiɣisima woi gafara gafara. Ka jɛlinsi be maa. A sani ka n ni kpɛri na maa. Eh, eh, n ku malila yɛtɔɣa biɛlifu ni n yɛla. Di ni niŋ ka a pa kuna ŋɔ maa, yɛmaŋli, n bia maa n yuri o pam. O kɔŋko n-nyɛ m bia, ka n yu o gari binshɛɣukam dunia yaaŋa zuɣu, ka ni tooi niŋ binshɛɣukam ti o. Zuɣu a ni o ni zaŋ a na maa, yurilim shɛli ni di mali tiri o maa, lala yurilim maa ka n yɛn zaŋ ti a gba. A yi baŋ biɛhigu ka n ti lan yu a n-gar o. Di zuɣu n suhir a mi, bɛ ni yɛli ni amiliya maa, ka kuna ti sɔri chinchin viɛla diri a maŋ ginda ka dini n-nyɛ amiliya. Yɛtɔɣ gola be amiliya ni pam. Di zuɣu a yi baŋ Ti mi na zaa yɛn dila a daamiriya maa daanfaani. To amaa Naawuni ku chɛ ka ti di di daanfaani. Naawuni di chɛ ka a niŋ binshɛɣu din yɛn kpaai di daanfaani maa bahi. Di zuɣu baŋmi biɛhigu maa wumya. Ti daŋ ŋɔ maa galisiya pam. Miri ka a nya zino ka o kpɛna yili ŋɔ ka a zaŋ a nini ni niŋ o. Pɔi ka di lan ti yɛn kpɛna maa, baŋ ni talahi nira n-nyɛ o. Ŋulee yi kuli nya di lana, nyin kahigimi a maŋ niŋ o. Maa wumya, dama daadam ŋuna a ni kul be shɛm din ka ninsalinim yɛn yɛra. Di zuɣu chɛ ka bɛ yɛn yɛr a yɛtɔɣa ka di nyɛla yɛtɔɣ suma. N suhirimi, maa wumya, ka yum bia maa, yum o Naawuni zuɣu. A yi yum bia maa Naawuni zuɣu, tɔ n gba ni yu a gari a ni yur o shɛm maa. A wumya? Di zuɣu biɛɣu yi kul neegi a yi yiɣisi din tu ni a niŋ shɛm, a jɛm a yidaan shɛm ka a jɛm o. Man ka tuun shɛli ni m puhi a, a bi nya paɣisara maa ni pali dundɔŋ ŋɔ shɛm. Bɛ zaa n-jɛma zuɣu ka bɛ beni maa. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa maa wumya. M ba buɣulana m-bɔra. M ba buɣulana? Gafara Isma, n kanna yaa. Alaafee domi ti Dagbamba n yɛn di a ʒi chaŋ ti puhi ka lahi ʒi doli yi. Ayo ma jɛrigu n-nyɛ a ŋɔ. N zo Simo m-mali suuna nyaŋ ŋɔ maa ka daa yɛli ma ka n kpuɣi napɔŋ kana ti di n-nyɛ bɛ ni yɛn boli n yaaŋa maa yuli shɛm. Man yɛli o yɛri ŋuna yɛri tu ni n doli na ti di m-pɔhi dama di niŋ daba ayi ka n kpɛna n-nyɛ yi daalaafee. Di paɣiya pam. Yaba n ku paari ti shɛm maa ti mi di paɣiya. Dama n yiŋla ni gari hali ni zuŋɔ a bi chɛ ti labi. Yaba. saha n yaannim ni fa ma bahi. Just a minute, just a minute. No. To, Alhaji Abbas, ta document shɛŋa yɛn ka sign. So I sign it. Lawyer. No, I couldn't sign like you. Oh, I'm Ma, change of ownership, man, so that I could sign it. This is how we need to come to handle them over until the Libyan Yamia documents, man, be signed. Alhaji Abbas, makala ka ti gbaagi ka yi yɛn kana kpe ka wula ka ti paana ka a ti lan taɣi? Daliri m-beni ni di yɛn sainili daliri shɛli zuɣu maa di bi niŋ. Di zuɣu n-chɛ ka m bi sainili. Daliri shɛli din chɛ ka MJ ka o zaɣisi n dapali maa, lala daliri maa noo n-chɛ ka n gba bi sainili o. M mi bi sainili lala properties maa zaa, mari na kuli nyɛla m ba m-be ka to di zuɣu to n-chɛ ka m bi sainili m ba n dapali maa o ni zaɣisi o maa n-chɛ ka n gba zaɣisi na n-ku saini documents. No, Alhaji Abbas, this isn't right. No, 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 no. Lawyer, no, chɛ ka o baŋ ni ŋɔri o na. Amiliya din bela di ko ka chɛ properties maa din yɛtɔɣa. I may understand ya. So a ku tooi zaŋ amiliya mini properties yɛtɔɣa mali kpɛri tab ni. No, Alhaji Abbas, you need to look into it. MJ, nyini mi ni amiliya bela di ko maa, maa mi di fali shɛli din beni sani ŋɔ alikauli m-bala. Lala alikauli maa ni o yɛn zaŋ dapali ti a, di zuɣu a yi yiɣisi lala alikauli maa, ŋɔ maa gba yɛn yiɣisi li mi. Ka ninvuɣ so ŋun yɛn saɣim li daa bi. No, lawyer, kama di ka din ku yɛn niŋ shɛm, hali o bi sign li gba, ka properties maa di transfer na back to in name. Alhaji Abbas, n tɛha pumpɔŋɔ yaa yɛtɔɣ shɛli din kuli beni nyɛla yi naŋgban kpeeni ŋɔ maa din di car use. N tɛha din kuli niŋ important nyɛla a yɛli ti a ni sign gbana ŋɔ maa bee a ku sign. Mani ŋɔ m-pa ninvuɣ so ŋun yɛn sign li. N ku sign documents maa zuɣu n ku sign li shɛm. Nɛma chɛ ka n chɛ ka a baŋya a tiŋnima Naawuni zuɣu ni kuhi a la pala zuɣu din mɔri ma. Yuli ma viɛnyɛliŋga laafa shɛli zuɣu a ni zaŋ ma na tiŋ ŋɔ maa, a ku tooi nya li. N ni yɛn zaŋ shɛli ti a m-bala, Naawuni zuɣu a tiŋ maa ni wuhi a ka a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma bi deeri taataasi balee taakɔɣana. Nonsense! So Popo, in your own opinion, what do you think I should do? Because now o zaɣisiya ni o sign li ka di transfer it back to me and I, I, I need them back. They are mine. N dini m-bala. I need them back. Shit. You even rejected my call. No. Yes. Aya pumpɔŋɔ yaa. Eh, Alhaji Abbas, eh, ŋuni m-mali upper hand to lala documents ŋɔ bee properties maa zaa. So I think the only way a ni tooi n-nya a properties maa nyɛla o ni daa sign document shɛli naɣila a bɔla di shee. Hɔnyɛma, yaa nyini a, n ʒiri a yiko ʒi o jɛmba. Hɔn paɣa, yaa nyini a, ŋura ŋura chɛli o chaŋ ya ka kpuɣi labi yaŋa. Jandi! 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 Tinvurisi, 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 tinvurisi. Jɛkob bɛ o nyɛla daadam m ba n ʒi sali niŋ suhu ni n ʒi o nyia zuɣu n ʒi o vuhim ni man kpɛm bali paɣa man kpɛm bali paɣa shugaba nyaɣa na n kpula na ka kana ni ti fɔm bahi ka kana ni ti fɔm bahi ka kana ni ti fɔm bahi ka yaaro bolo n yaba ya neeya ka a chaŋ ka chɛba Hey! Jamburiga, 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 tonfurigu, tonfurigu, tonfurigu. Foiba. Foiba. Ka tabi ka nyɛ ŋuna. Ka tabi nya ka nyɛ ŋuna. Kali. Kali. Tim. Tima. Bɛn ba. Yaɣa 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 kumdi kam kumna kumna kumdi boona kumdi boona kumdi boona a bɛla mɔɣuni n nyuri sibisi duna n nyuri kɔra kom n nyuri shinshɛ kom zomna zomna n ti tuma kali biɛɣu zomna ti kom bahi ti kom bahi ti kom bahi n daŋ fa ka zaŋ tim ba ka n ba fa ka fa siɣi ka zaŋ tima binkpala na n zaŋ tima n zu gaba n zaŋ tima n kpali fa yɛ ni fa ka zaŋ fa ta ayi. Hey, stop it. Mom, what's that? Pull it back. What is that? What happened to Shama? No, Yawina. Yawina. Look, my friend, leave. You guys should leave. Leave right now. MJ. Leave. Chamia, Chamia, Chamia. You guys should go. Go. My friend, go. I don't want you in my house. Move ahead, Chamia. Yes. Money. Yes, go. Injima. Yes. Money. Injima. Look, my friend, go. Jini zambwe zwa. Iyaba. What the? Iyaba. MJ wa shama. Japan, go. Bukan anu mbala. Anu mbala. Nyamba dress sha. Nyama b b b b ni ga ma. Bana to na ba sha. Achana. Anu mbala. Anu ni fusaka ka tigi ma. B b b b ni wala ma. What if they attack you? Be na ba sha to go la ka ni. Ndaru mun. O balle kam na lu fata bahma. Fata ba for what? Bukan shama. MJ kala fi. No, banan ka la fi they should go. Nyamba ye sha. You know. Ami bambara, ami mbala. Ami ni fuso mbala. Mom, forget it, forget it. I'm much concerned about you. I'm much concerned about you. You know, 5 guys, we attack her, you know, I can't mention. And Mom, reason with me, oh. Mom, reason with me. You know, come on. Gosh. MJ, kala ga fonjiala. Gwe mosi. Yama, gwena. Fasha kambonje. Kunyala folder ka documents pambiaran. Lela office la poli jembunyal. Maybe nyere na wonso. Oi. Yebonyale faida. No kwang shaka. Aje tabanale office na abunyale. Walanka office mana kambale. Lab chantale. Nama ne yara ma ka tema bana nyele. Anya mba binsha kamza tumama ya everything. The documents kan yara ma the file. Binsha kambela den. Binyal na zo no ko binsha. Anyel, lab chantale. Ale anyel. Ami den nan ka aso yere zo ma ngor ko dola yoma ka bod shi no de zo lab chantale. Ke da kata longa luwa sore me kunkuna. Zo mande na lab le rezo. Ka niŋ suhupiɛlli niŋ a nini polo. Ka ni ku ʒiya la. Yɛli saha shɛli kam chaɣ kom galisi fridge ŋɔ ni. A mi ka m bɔri kom yɛltɔɣa pam especially ya ŋɔ tum pam Naawuni zuɣu. Suli maa ni be shɛba maa bi nyu kom maa viɛnyɛla a ti deei bɛ lan understand a mi. A binyɛra maa dali bɔ? Okay. Mm. Wala. M mali alaafee ʒini biɛla. Ʒini biɛla. Nje. Yuŋ maa nyama ti so dila fiila halli n-ti naa ti yɛn niŋ binshɛɣu kam naa ka ku lan gbaai fiila halli ni yuŋ saha shɛli nti dɔni bihi. Ka biɛɣu ŋɔ neegi ka n lee chaŋ kpe n-hari ka niŋda ka a lan bɔri a malila fiila ni a dima. Amaa n sari bi niŋ okay viɛnyɛliŋga. Ui! Ʒini. A so bi niŋ okay. Dima ti ni tiɣisi m maŋ viɛnyɛla. I understand ya o. Ba di ka taali. Yuŋ ŋɔ yuŋ ŋɔ ni yo sama. Ai, man man n bi ku bɔri pumpɔŋɔ maa yuŋ ka a bahi naai. Hey, Rufaida. Nyaɣisim ni ku a o. Chɛ ka chaŋ ka kana. Yi chaŋ ka kana. Kai. yɛra kamina a mi di tu na luŋa maa n sabi ni o kiyari. Pahi suɣuli pahi suɣuli ni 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 chaŋ ti kani man dee chaŋ ti kani n ku yuli So an chaŋ an chaŋ kani ka suhupiɛlli wula ka a yɛn niŋ ka how many minutes ma biɛlifu ŋɔ ti bɛn di saha. Ku pahi suɣuli chɛ n chaŋ ka kani chɛ ka n chaŋ ti kani n bɔri Ka di niŋdi lala. A bo actions ka a mi gba niŋ shɛm a chaŋ chaŋ ka kana ka a a a a bɛn daari faari maa n deeri faari maa n labiri pari nimaani ni ni chaŋ ka kuna di nyɛ shɛli kam ni. Wula yi ʒi palli zuɣu guusi. Nyama chɛli nyama ka din taba bini m-bala o labisili ni niŋ. Yihi kpuɣi bia maa n-ŋɔri binshɛɣukam a kul niŋ o kaman ŋun yɛn ŋɔri. O ni mali ŋɔ maa pɔi maa o ni ti kana na a yi niŋ a wɔwurili ŋɔ maa gba o ni chaŋ gili maa. Bɛ na bi yi wahu a na? Aai, bɛ so na bi puna. Ka wula ka bɛ gba be shɛm? Bɛ daa damdi mi maa. Yi ba di so yoo. Yiba, yin ti deei n-go vari ti binkɔri ŋɔ. A bi ŋun saɣim faɣisi ka nyu fiɛɣu ŋɔ, chama! Wani sɔri ka yo bɔŋ ni shɛm maa, nyin ku bɔti ni a ku ku dunia bukaata, nyin ku chaŋ a ti bɔti, nyin ku yɛn lo binkɔrigu vari. Doctor, ka bɛ polo ni ka o di nyɛ A ʒiya o nini ni din niŋ shɛm maa koli maa di bi kpe puuni di baɣisi o mi gari din baɣisi o gari maa n tiɛha o suhu ni saɣim maa Dini n-chɛ ka o na di du shɛli n-doya maa. So nyin zaŋ suɣilo dabimi yiŋ ti be a dua ni, ka ti mi gba niŋ nimmɔhi tumda ti nya nasara. Doctor, Kam ka a yɛn niŋ? N fahimsi maa ni nini maŋ maa. Kam ka a yɛn niŋ? Doctor, Zom Naawuni tiligim o ti ma. N kpaŋ, n ni kul yɛl a shɛm maa, nyin kul ti be a dua ni, n shia Allah n kpaŋ. So a ʒiya yin labimi yiŋa. A ʒiya. Chɛ a suhu doya. N ni kul yɛl a shɛm ŋɔ pam, labimi yiŋa. Nyin daa tum ka zaŋ yɛbu chimsi, ka n yɛli chimsi ka a tum ka zali m ba. Ka m ba gbubi waɣizigu ŋɔ n-tum tum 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 ka ti kani, ka n deei waɣizuli m-moori buɣim ka chɛri nyɔhi, n-diri m maŋ Dagbaŋ, ka diri m maŋ ŋmampirigu, ka diri m maŋ Zabaɣu, ka diri m maŋ Nannu. Chɛba! A bi mi ma yin boli ma kɔi. Di pa nyini ka naɣi ŋuni. A mi bɔri ka a ni kɔi m ba. Shira lana. Tima ti tuɣiri. Tima ti tuɣiri. Man bala. Niŋ alahiziba o. Yɛli niŋ alahiziba. A timiya, o mi bi kuna. Ka n kana ni n ti baŋ ka a ni lihiri ninvuɣ so maa, ka a ni tooi yiɣisi o nyɛvili m-bala. Mani o ku beni ka a tooi nya o nasara. N yidana maa n-nyɛ ma, binshɛɣu yi kpe o, di pɔrimi mi. Di zuɣu a ni kul ni di binshɛɣu kam maa zaa, mani nimbaŋsim n-kul ʒimi ka yuunda. Di zuɣu yihimi a ni ka chɛ m mini n yidana. Yihimi a ni ka chɛ m mini n yidana. A pala ŋun ni tooi yihi n yidana maa. Yaa pala ŋun ni tooi yihi n yidana maa yi a ka yɛli ma, di zuɣu ka n kana ni n ti ti a warning ka a gbaagi a maŋa ka chɛ m mini n yidana ni yɛla shɛm. A pɔri pam, a pɔra, a noli ni pɔra, ka a zinli pɔra ni a ni na yihi yɛltɔɣ shɛli maa ni. M bɔrimi ni n yɛli ka a baŋ n nia ka di pa zuŋɔ. N nia yuui pam a piligu n nyiligi. N nia ba, n nia ma, ka pa daadama ka sanim nyɛ ya. Yi nyɛla tiŋ vurisi. Yi nyɛla tiŋ vurisi wari n-nyɛ ya. A bɔri sanim, a bɔri bo sanim ni? Ya bɔri bo sanim puni? To yɛn yɛlimi ka a baŋ, eh, nyuli mali tɔri saɣim. M mali noli ti, amaa bɛ bi mali noli niŋ o. Ya nyuli di ka koko ni. Yɛn yɛlimi ŋɔ, A ti pala m purisi, a ti pala m purisi n-tilim ni yaha dunia. Ban dee ni yɛla shɛm m-bala. Ni yɛla shɛm m-bala, Yihimi a nini ka chɛ m mini n yidana. Yihimi a nini ka chɛ m mini n yidan daŋ, ka pili a a ni mɔri binshɛɣu maa ka o tooi. Yihimi a nini. Ni yɛla maa, ni yɛla maa, ni labina. Niŋdi mi change ŋɔ ko amaa jɛmbɔŋɔ bi niŋ baabu. Jɛnti ku lahi tuhi bi zɔri pa ŋɔ ni o lan labimi to m-bi lee ʒe ni o tahi taba yɛm ka o kpi ka o baŋ ka o baŋ n-ti gbaŋgɔɣim lana bɛ bɔr o ka fɔŋ bɛ mi vari o a varisi Dagbaŋ waɣila ka o yi je dunia. Hey! Chamiya, ku chamiya yi kula nyɛ bɔhi yin gbaai ba. Gbahimiya dunia zaa waɣiri tuma ni. Gbahimiya dunia tiŋ furisi tuma ni. Gbarigimiya, gbahimiya bɛ zaa na. Chamiya! Oh, Naawuni saɣi tiha alaafee din kana ŋɔ naa maa. To amaa din beni n tuma mi taali pam Naawuni zuɣu bee n tuma taali pam. N ni tooi bi nya li taali amaa sani tɛha bindirigu maa m-bala amaa sani taali n-nyɛ li ka chɛ n daa zaɣisi a noli m-bɔŋɔ bee n daa zaɣisi a noli din ti nya ni do do shɛli ni doya ŋɔ maa. N tɛha biɛhigu ni a sɔŋ ma pam, a sɔŋ ma pam zaŋ chaŋ binshɛɣukam zaa polo. Dama ni daa bo gbana ŋɔ m-boli je a yiko ni ka n ti nya li, ka chɛ a daa yɛn ma ni n labi ɔfis ti labi li ka n chaŋ kariti beni ka n nya n tɛha n daa ti lee yɛn yi ka a yɛli ma ni n di yi ashee sarati n-doli ma ka n saɣisi ka yi. Kulla ni ku do do shɛli ni doya ŋɔ, a daa yɛli ni n di yi ka n zaɣisi a noli wumbu ka yi ka ti paai ma ŋ-ŋɔ mi. N tɛha a kana ti lihi biɛhigu ni di zooya pam ka ti dabba ti bi wumdi ti paɣaba noya bee ti bi saɣiri tiri ba. Di yi di niŋ ka ti yi di zaŋ ti suhuri sɔŋ tiŋa ka deeri yɛtɔɣa n-tumdi tuma bee ka maliya pahiri shaawara ni, n-tɛha biɛhigu maa naan chaŋ ti ti ka di viɛli pam. Bɛ ni daa saɣi ti a yɛtɔɣa man ŋɔ ti di do yiŋa bee wula? Naawuni ku bɔri shɛm. Tɔ! Naawuni mali m biɛhigu maa. Naawuni chaɣ a yɛri ka n wumda. Naawuni chaɣ a yi lee n-gbaai shaawari timsili shɛli ka n zaŋ a pahi ka a be a nya haŋkali zaŋ pahi ma ka di chaŋ viɛnyɛla. M paɣiya pam. Din ka n ku yɛn tim sandaani ka lahi niŋ a naan deei suhigu. Di zuɣu m paɣiya pam. N deei tɛha a ni be m biɛhigu ni hali ni zuŋɔ n na mi nya taɣibu ka n nya binyɛra ni chaŋ viɛnyɛla tiŋa shɛm. To amaa di lee niŋmi ka di doya ma maa yaa dii lan kanna. Alhaji Abasi ni ti zuɣu suŋ ni wun dabili lɔɣu chihiya baɣiŋ gbuni ni daa zaŋ a na nti yaɣi wahu maa. Lɔɣu maa n daa baŋla tiŋ vuribu so din lɔɣu m-bala. Bɛ mi ni pa niŋ ka ti yaannim zani ti nyaaŋa ka a bi kpalim dini ŋɔ maa m-be n sɔɣa ni yɛla. Eeh a ʒiya ŋun be Tamale ka bɛ booni o Aʒia Rija. Eeh Aʒia Rija. Eeh ai n yi kpɛra m paɣa m-bala ma biɛɣu kam m-be yili maa ni. To o mali o bidibiga ka o kuli nyɛ zaɣ ʒee ŋ-ŋɔ. MJ. To ŋun mali o paɣa, paɣa maa kuli nyɛ niŋgbun laa ŋ-ŋɔ ka gba kuli mɔhi kpii ka a yi nya o paɣa maa lihi gbaai o nimbiɛlim binshɛɣu bi wuhi woligi paɣa ŋɔ nimbihi ka che tiŋvuriba ni kuli yuuni shɛm. Lala o bia paɣa maa ka daadam m-bala. Tiŋvuriba m-bala. Wuhi bala. Wai! Yaba! Ni yɛri o maa, di daa wali niŋ ka wulimi lu kam bi yaa zuɣu. Yaba a yɛri ma mi ni MJ paɣa maa waɣa m-bala. Waɣa! Hali ni yɛri ŋɔ, a yi nya alaafee niŋdi ma ka n yɛ yɛli ku niŋ ʒii la ashi maa bela din ka to amaa ni bia noli yaɣi chɛ ka o bi a yi niŋ fom bɔɣili ka bipuɣiŋ maa baŋ ni a zi so n-ku a, n-ku a. Hali ni yɛri o maa, ni yɛri o maa, mani. N na maani luɣ shɛli, n na maani luɣ shɛli ni n yiɣisi n-chaŋ Tamale nti yihi o yili maa ni, n ku yihi o n-labisi o ni yi shɛli na, ka yili maa ka bɛ niŋdina maa. Ka bɛ niŋ zaa a yihi o yaa ti ni tiligi ka chɛ dabiɛm gbahi ma pam ni kuli ʒe ŋɔ. Wui! Ka ninsal ti ku nya wahu. Daa kul kpɛla yili maa ni ka di toma. Ka kul chaŋla ʒe maa puuni ka pɔhim ŋɔ ka a ti toma. Ŋuna! Bipuɣimbila maa ŋun nyɛ wahu maa bee yiŋ maa ma.